hospital a pat in ka ga puidoh tai. Makho, na kimu mo bai? Kimu am? Makho, ka ga puidoh in. Tua hin Tuibong oil pump ka pha e. Tuibong oil pump. Thao kihong e. Thao kihong e, thao kihong. La chi da ham. Jania ken full ka kibol ta chu. Tuibong phei, ana veu te Tuibong phei. Tuibong, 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 Tuibong. Chiang Tuibong. Chila Tuibong na. Wa, motor ka dei ya. Motor ka dei ya. Gram motor. Gari, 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 dim jing. Tuibong, Tuibong. Da, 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 ra. Chita, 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 chita. Chio, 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 chio. Tuibong. Hana hi Bolero kang. Tulai mi na kichat chat. Ahi, na kihei ra na hi. Ja bol jep ngai hi Bolero kang. Ni khat ni mi na sei to lo na na. Bolero kang khat na u kimi to tarik chan chan. Ei, chu ba, tu la han sei ko na. Bolero hin to to, ko lo lo ti cha lo sai la. Keini jong chu, ta di chan hon chu la. Hello. Asa, akisei ji a ama jong ko hon. Ama jong he ta ba, Bolero kang to lo hi, ko jong ko chu mu chu akisei ji jong nei. Chi hi, Tuibong phei hi. Te men te. Kana hin te men ten to hin. A unu ka ga pui hi. Auto lama thu thu. Gari atam tave hen. Thao kihom dan. Petrol hilou diesel. Tulai hi asat toh lhon a, kol chu tui ju ong aha i khat e. Kol chu tui, kol chu tui. Ai lim la hen. Kol chu tui a chu ha chu e. Ne thei jong kol chu tui. Ne thei jong kol chu tui ahi. Mi pau hi ta. Henten menten. Oi. Nao hi henten menten. Kol chu tui. Gospel Centenary Gate. Makho, kum tavo, ei ha. Chu chu dal bot do tong abo. Ma, henten menten. Nanu in kou a boi. Mama, la jong na chun hung o, ti ta. Nanu jong chu damlou. Ka phone hin chun na sa, net hin ki connect dan e wifi. Oh. To chun la on. Ai, lut te. Hey, vut khu chu ne, tui bung se, hey, ka. Kime. La jong le chunung do, boy. As, nao Kimi jong. Adam mo ke ya. Tuin ka doctor a pui ding kiti le. Chan be mum lou jeh a. Boi behseh a. Makha. Hospital na um chu ipi ti am boy? Ha am? Ha e. Khai che na kisut ho chu. Ngaito hin na. Ngaito hin, ngaito, ngaito hin na. Hin chen. Pana la hi. La hin. Kisut na. Ha chu na, na um chu na. Chapang ho chu hin seipi o boy, ipi ti na um si ham. Hin seipi tang a. Chapang ho dang mo ba do do hi bo. Mara ho le ne jiwa na no na pa tho na ei lo le. Ke chapang hospital na um ding ju le. Na. Kim ni hoi na sei chu. Vadung a mo ba ba hi vin na. Aban le. Barap. Barap ho ni lo ding. Akho tilo le, U Kimnihoi, na sopi nu Kimnihoi ko bang a. Nam diu hi, ti chu hin. Tuchung, Serenity Rehab Center a. Huchi, Genesis School koma Rehab Center a ho camp ka nei ahin. Tuchung ka camp hi insung boina tamtah ka tuin. Makho hung notong o boy. Makho tahsa dammo na umin. Makho dammo na hi hut khat in Pathen lungset jal in, adam tai in na hospital a jong doctor ho a kon in adam tai ti thu ahin. Report thei a hung um jin. Kipa umin. Abana hin, Thangminhou ahin. Chule Kimi ahin. Apu Pau jong hi hatah in alalin. Tuchung ka camp tabanga insunga boina ka tu hi aum be hin. Hijongle hut khat in i taonau jal in Kimnihoi lupna, hospital a lupna an dalha thei in. I cha hi na kingailu in. Asat val jeh a sangkhol a louva aum. Ahilou le, tui a ajut u chu ken jong nom kasa pon. Hiche ni jan chun kei jong ka imu thei pon. Ama pon angaichat dap asah toh ken hilanga pon ka kisil vangin anom jou pon. Ahijongle i taonau jal in tun hospital dalha thei dingin damna i ngaichat ho Pathen in ipe tauvin kipa umin. Kipana ka phon nom dehsetna tuchung hi anu jong dammo chule kei jong camp a speaker thu tiha sei kahi in, chia hin anu neo Chanbem in aboipi in Chanbem in nasatah in pan ala in, hichun Kimi in in a hin en ani hunpi uvin. Thangminhou hung dammo kit toh ahile tu jingkah hi ama jong kivetsah ding hijongle khongai in kei camp nei jeh in, laltah in um nalai in, taona in kitoh da lou hite ti jong. Taona ngaichat kahin phong nalai in, rehab center a, anu apa, a in le lou hin dalha a, khuchilai camp a um ho, gelkhohna a kimang kahi jing lai in, ka insung hiti hin, dammona ka toh uve ti chu neokhat kahin sei hin chule damna, ahin nei hospital hin dalha Kimnihoi chunga taona hin kop ho jouse nahiuvin. Chule, ipi ham, aphul tah a gache a, gavil ho jouse, nachung uva kipa thu kasei in. Adeh in hiche la Jangphai houbung in jong, taona lungmon umtah amanpi in. Kei vang chu kimangcha kahi jeh in ka umpon, houbung hon jong avil in chule, mi ijat ham khat tah hi ngailu ho. Tahlang thei dinga la Jangphai houbung kan tahlang thu ahin, mi tampin ngailut jal a gavia gataopi na um uvin, nangho jouse chung cheh a kipa thu kasei in. Adammo thu nahet uva, chule hiti hin apotdoh tai ti jong nahet theina diuva hiche video hi kahin sem ahin, tu chunga taona le, ahilou le, mit tah a hung ve, hung vil ho jouse, nachung uva kipa thu kahin sei in, damlhengna nei theina dingin jong ti chu, hin dalha jongle lou ne jing nalai ahi jeh in taona in kop u hite ti jong, taona ngaichat kahin phong in, abana school kai louva um Thangminhou ahin, anu Kimi ahin, chule, hiche apu Pau damlou a um ahin. Ti ho, khat kahin sei hin, chule, Chanbem bou hipon, tulai sung hi, Nanghon jong a channel na vet jing u. Che Boipu Seikho Haokip ama jong hin gari atol a hitia chu. En ho thah na hin tin ipi jong nei khel ahin. Ama jong kipa umin Boipu le Chanbem chunga adin jong kipa thu isei uvin. Damsel a ikimuto kit kha lai seuvin nabonchauvin. Sun tin chibai le jan tin mangpha.